Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore bosku. Kita ketemu lagi sama Mas Agus CP. Saya ada ini masih cari-cari lokasi ya ini. Lokasi burung puyuh. Saya belum tahu tempatnya di mana. Tapi terlebih dahulu sebelum kita masang, kita jalan dulu. Cari lokasi yang ada burungnya. Oke bosku, mari kita cari lokasi dulu. Perangkap sudah selesai, kita tinggal tunggu burungnya, dan kita pakai yaitu speaker kecil untuk memanggil suara burungnya. Oke, mari kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim.
Dapat. Oh iya. Nah, iya. Ini dapat ini. Mantap. Oke, sip. Oke, mari kita lanjut lagi. Mungkin ini pindah tempat ini, Mas Bro. Sip. Oke, bosku, Mas Bro dan Mbak Bro-nya, kita pindah tempat lagi. Oke, kita jalan lagi. Cari lokasi yang bagus lagi ini. Oke, saya pasang di lokasi ini. Dan yang tadi suara betina, dan sekarang saya mau coba suara jantan.
dapat 1 ekor ini. Iya. Ini Mas Bro. Dapat 1 ekor, yaitu jantan ini. Tadi kita pasang lagi. Oke, bosku, Mas Bro dan Mbak Bro-nya cukup di sini dulu. Nanti kalau umur panjang kita sambung lagi di episode selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.